Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bit-ta'ati wal inabah, wa nahana an kullil fahsya'i wal ma'siyah, wa yaqbilu taubata an ibadihi wa ya'fu anis sayyi'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Ayuhan nas, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka, wa dzakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya, wal akhiratu khairu wa abqa. Inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Barakallahu li wa lakum, fa ya fauzal mustaghfirin, wa ya najatat taibin. Allahu Akbar. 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 Walillahil hamd. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzaban nar. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin minal yahudil ghasibin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Puji dan syukur sama-sama kita alamatkan ke hadrah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari yang sangat bertuah ini, uroe yang paling mulia, uroe yang dinantikan oleh semua muslim di dunia, Allah maka neubri kesempatan kepada geutanyoe untuk tanikmati nikmatnya subuh Syawal, untuk tanikmati damainya suara takbir, untuk tanikmati indahnya saling silaturahmi, yang barangkali nikmat nyan lé Allah hana neubri kepada saudara geutanyoe yang laén. Kadang-kadang saudara geutanyoe na di rantau, ataupun ka teubaréng bak rumoh sakét, ataupun kadang-kadang cit lam peunjara, ataupun mantong bak jalan. Bahkan yang paling menyedihkan lom, saudara-saudara geutanyoe yang na di Palestina. Barangkali geutanyoe yang tadeungoe mercon watée malam, tapi aneuk-aneuk Palestina yang dideungoe adalah bom. Mereka hari ini mungkin ada salat Id, tapi di antara reruntuhan-reruntuhan yang ada. Tapi geutanyoe kiban damai neubi lé Allah. Nyoe peugah syukur. Seulaweuet dan saleuem keu hadrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia, yang ulôn hormati Abu Imum Syik Masjid, Masjid Euleuet, para panitia nyang ka berdedikasi untuk geupeugét, untuk geuusahakan sampai megahnya Masjid Euleuet nyoe. Dan teristimewa kepada para hadirin dan hadirat sekalian, jamaah Idul Adha yang ulôn tuan cintai dan dirahmati oleh Allah. Ayah-ayah ulôn tuan, abang, adik, umi-umi, kakak-kakak ban bandum, nyang pertama ulôn tuan lakée meuah, kadang-kadang nyoe dalam penyampaian su beureumpah karena kondisi teungoh batuk, alheuh mohon maklum. Dan ulôn lakée meuah lom, ka brat that manyang ulôn hinoe. Ngon umi-umi ka brat that manyang lôn. Karena memang ka meunan aturan dalam khutbah. Sidang jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Alhamdulillah, geutanyoe meunurot takalon keudroe teuh dan tapeucép-cép keudroe teuh, ka sukses talaksanakan puasa Ramadan seulama sibuleuen, ataupun 29 uroe. Dan uroe nyoe ka tameuuroe raya. Ka ta-Idul Fitri, ka takeumbali keupada fitri. Tujuan daripada puasa la'allakum tattaqun adalah untuk mencapai derajat muttaqin, supaya geutanyoe bertakwa. Teuma peu kheueh geutanyoe ka bertakwa, nyoe juga tasadari keudroe. Peue ka bertakwa geutanyoe, peue gohlom. Peue makna takwa? Takwa nyan daripada wiqayah, arti takwa adalah yo keupada akibat hana gét. Han tapeubuet sibuku karena yo teuh akibat hana gét, nyan takwa. Bèk jiôh that tapahami ari. Hana meunan ka jeuet. Dalam puasa, geutanyoe cukôp gét tajaga droe. Tajaga lisan hana tapeugah haba nyang kon-kon. Tajaga mata hana takalon nyang kon-kon. Cukôp gét tajaga. Pakon? Karena yo teuh, peue yo teuh, takôb gadôh pahala puasa. Yo teuh keu Allah, nyan ka na takwa. Tapi lheueh Ramadan, ka seuleusai Ramadan, na tinggai ata nyan. Nyoe prinsip nyan na tinggai bak geutanyoe. Na meuriyo teuh keutika tapeubuet desya, na meuriyo teuh keupada akibat. Meunyoe na, nyan berarti ciri-ciri geutanyoe bertakwa. Meunyoe contoh paleng ringan lôn tuan pun meunoe. Beudôh geutanyoe tajak ngon honda u kota Bireuen. Nyan ciri-ciri geutanyoe takwa teuh. Meunyoe geutanyoe jak ngon honda, berarti yo teuh meunyoe ipeuriksa SIM takot hana, idrop. Ipeuriksa STNK takot hana, idrop. Minimal helm mantong nyang deuh that. Nyan mak cit paleng lé lah. Maka tasok helm. Lheueh tasok helm, tacok STNK, tacok SIM, tajak teudeungon aman tajak. Mangat até hana meuriyo. Persiapan geutanyoe bunoe untuk antisipasi adalah karena ketakutan. Maka manusia nyoe beuna takot. Bahkan meunyoe memang ka lagée nyan para hadirin, maka roh tapeubuet peue nyang hawa, maka karena hana yo kepada Allah. Nyoe inoe cuba tacék-cék keudroe, ka habéh puasa. Na tinggai rasa nyan bak geutanyoe. Meunyoe rasa nyan hana tinggai, berarti geutanyoe gohlom bertakwa. Meunyoe lheueh puasa bebas geutanyoe, nyoe berarti gohlom bertakwa. Meunurot droe sagai nyang ka selesai. Oleh atas ciri-ciri bertakwa, "Inna rabbaka labil mirsad." Merasa geutanyoe na soe awasi. Sidroe bekerja, gét ikeureuja karena na CCTV. Karena kalon nyoe meunyoe hana gét takeureuja, geukalon lé toke. Meukeulai toke hana gata keureuja, maka han geubi gaji ataupun geupeucat. Tanyoe lam bulan Ramadhan, cukup gét tajaga puasa, cukup brat seumaten. Padahai nyan adak tajak lam kama manoe tajép ié meusaboh teugok hana soe teupeue. Hana soe teupeue, pi pakon hana tapeubuet. Karena ya tanyoe yakin Allah geukalon. Lheueh Ramadhan, watée taneuk peubuet maksiet na meurasa Allah geukalon geutanyoe? Oh na, berarti na takwa geutanyoe. Maka ketika geutanyoe ka la'allakum tattaqun, karena bertakwa, cocoklah hari ini kita Idul Fitri, kembali kepada fitrah. Peue makna fitrah? Arti fitrah adalah kecenderungan untuk berbuat baik. Arti fitrah adalah kekosongan. Gleh. Hana lé reun-mareun, ka seuleusai, ka gleh. Lagée aneuk miet ban lahé. Meunyoe bak surah awak nyoe pakai HP, karena HP ka keuhon that, ka watée takusuk keu jak tapi hidong, maka taba bak ponsel ka eu that, pakon meunoe HP lôn that, that kutong lé. Oh, nyan payah takeumbali keu peungaturan kilang juga. Maka dikeumbali keupada peungaturan kilang, gét lom HP nyan, gleh lom, nyan lheueh nyan meunyoe na tamong-tamong nyang laén. Meunan cit até geutanyoe. Arti fitrah adalah kecenderungan geutanyoe untuk berbuat baik. Kekosongan geutanyoe daripada dosa. Karena manusia secara fitrah tidak ingin berbuat maksiat. Manusia secara fitrah hana ingin untuk berdosa, hana. Karena secara fitrah geutanyoe bandum galak keu syurga dan bandum ya keu neuraka. Nyan fitrah. Fitrah manusia hana yang ingin dizalimi dan menzalimi, hana. Fitrah manusia hana saling peungeut-peungeut, hana nyan. Tapi pakon na dudoe? Karena ada dua faktor yang bisa merusak fitrah manusia. Yang pertama nafsu, yang kedua syaitan. Karena nafsu that geutanyoe keu harta, maka tahalalkan segala cara untuk meureumpok harta nyan. Karena nafsu that geutanyoe kepada kekuasaan, maka apapun akan kita lakukan walaupun dengan cara-cara yang haram agar kekuasaan nyan meureumpok. Ya geutanyoe hilang jabatan, apapun kita lakukan, yang penting jabatan geutanyoe bak hilang. Karena nafsu. Maka yang merusak fitrah geutanyoe adalah nafsu, maka geutanyoe geuyue puasa, geuyue teun nafsu. Yang kedua, syaitan. Syaitan ka jeulaih neupeugah lé Allah nyan, aduwwun mubin, cit musoh geutanyoe. Malam puasa geuranté syaitan. Teuma na lagoe ureuëng peubuet maksiat dan parah krim. Kan na droe, kan na tinggi that nafsu, meujeuet droe keu syaitan. Maka uroe nyoe, uroe raya, ka seuleusai geutanyoe ngon Allah. Ka lheueh talakée amphon bak Allah. Ka lheueh taibadat bak Allah lam buleuen Ramadhan. Maka, teungku para hadirin, na saboh riwayat. Bak ujong Ramadhan, Allah neupeurintah bak malaikat, "Hai malaikat, tatreun that keudeh bak hamba lôn, taba peusan dan tamumat jaroe siat." Maka malaikat bak 29 Ramadhan baroesa geutreun keunoe, geujak musafahah ngon geutanyoe, geujak mumat jaroe. Óh lheueh nyan jak sampaikan beurita daripada Allah, peue neukheun lé Allah, "Ana rabbukum wa antum ibadi. If'al ma syi'tum wa antum maghfurun." Wahai hamba lôn, lôn nyoe adalah Tuhan gata, dan gata adalah hamba lôn. Lakukanlah pekerjaanmu sekarang, apapun yang kamu inginkan, engkau sudah Aku ampuni. Óh lheueh nyan jak musafahah lé malaikat, jak mumat jaroe ngon geutanyoe. Cuman hana teurasa lagoe, memang hana teurasa. Tapi na bukti. Na bukti teuh ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geumumat jaroe malaikat. Nyang cit rasa keudroe dalam nyoe. Wa min alamati musafahatil malaikah riqqatul qalbi. Ciri-ciri ureuëng ka lheueh geumumat jaroe malaikat, riqqatul qalbi, leumoh até. Hana kreueh até. Kiban maksud leumoh até? Arti leumoh até adalah, ya lheueh peubuet maksiet, Teungku. Roh geutaubat lé peubuet maksiet, han bangga deungon keumaksiatan. Tapi meunyoe ureuëng kreueh até, nyoe bangga ngon maksiet, bahkan geuanggab desya nyan sisepele, Teungku. Watée peugah hai gob, "Bah nyoe droe sang ka meudesya, si pulan jih brat lom desya daripada lôn." Nyan kreueh até. Nyoe ka uroe nyang takalon na leumoh até nyoe. Na sayang keupada ureuëng fakir miskin. Na sayang keupada aneuk yatim. Na meunyoe-meunyoesal lheueh tapeubuet desya. Na roh takli bak Allah talakée amphon. Na meurasa beusalah lheueh tapeubuet keusalahan. Meunyoe nyan na, nyoe beurati geutanyoe ka meurumpok musafahah ngon malaikat dan geutanyoe bahagian daripada ureuëng nyang geupeuamphon desya lé Allah Taala dalam buleuen Ramadhan. Dan ngon Allah ka seuleusai, ka neupeuamphon, karena Allah Taala Maha Pengampun. Untuk mangat sempurna fitrah geutanyoe, mangat sempurna keusucian geutanyoe, maka na saboh treuk. Peue saboh treuk, para hadirin ureuëng sekalian? Selain daripada ngon Allah, geutanyoe na berhubungan dengan manusia. Allah neugaréh, "Nyang Lôn peuamphon adalah desya gata ngon Lôn, tapi desya gata sesama manusia nyang lakée meu'ah." Geubri hak-hak manusiawi lé Allah kepada manusia untuk saling memaafkan dan minta maaf. Maka geuseudiakanlah uroe raya lé Allah. Geuseudiakan Ramadhan sebagai momen Allah Taala neupeuamphon desya hamba. Geuseudiakan uroe raya lé Allah sebagai momen manusia saling mengampuni desya. Maka nyoe uroe nyoe uroe raya Id. Mangat keumbali geutanyoe keupada fitrah, nyoe sesama manusia nyoe beugleh. Bék tapike lé masalah-masalah nyang ka awai. Bék tapike lé na kadang-kadang po tra teupeh-teupeh awai. Nyoe uroe nyoe uroe jak lakée meu'ah. Meunyoe uroe raya hana talakée meu'ah, pajan lom talakée meu'ah? Oh, maté-maté, Teungku. Na geulakée meu'ah lé Teungku Imum maté-maté geutanyoe. Nyoe ka 15 droe sagai ureuëng nyang deungoe. Tapi nyoe uroe cit takleb-kleb keudroe teuh ngon soe na meudesya geutanyoe. Tajak talakée meu'ah. Karena pakon? Karena maaf itu lebih agung daripada adil. Meunyoe adé, ikheun geutanyoe takheun keu jih nyan adé. Icok ata geutanyoe tacok ata jih nyan adé. Izalem geutanyoe tazalem jih nyan adé. Tapi meunyoe di jih izalem geutanyoe, tanyoe berbuat baik dan memaafkan, itu namanya maaf. Lebih agung daripada adil. Maka ureuëng saleng tanyoe jak lakée meu'ah. Apalagi nyang geupeugah lé Teungku Imum Syik bunoe, untuk na mumat jaroe. Nyoe bék taplueng, Teungku. Mumat jaroe nyan dalam bahasa syariat itu musafahah. Kon tradisi nyan. Nyan kon budaya. Nyan syariat. Karena pakon? Karena na hadis Nabi, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa." Apabila dua droe ureuëng mukmin meurumpok, maka saling berjabat tangan, Allah akan neupeuamphon desya keudua ureuëng nyan sebelum mereka berpisah. Karena mumat jaroe nyan adalah simbol daripada serah terima. Biasa jih takalon inan paih ureuëng hana paih bak cara mumat jaroe. Meunyoe mumat jaroe kalon laén nyang keunan latih. Tapi meunyoe mumat jaroe disertai dengan senyuman, nyan berarti gleh ureuëng. Ngon soe talakée meu'ah? Talakée meu'ah tautamakan ngon ureuëng nyang memang paleng toe that untuk meudesya. Paleng brat that mungken geutanyoe meudesya ngon ureuëng nyan. Pakon? Karena meunoe. Meunyoe desya geutanyoe ngon Allah adalah gara-gara hana tatem peubuet taat dan gara-gara tapeubuet maksiat. Tapi meunyoe desya geutanyoe sesama manusia, lil muasyarah, karena pergaulan. Maka karena desya sesama manusia karena pergaulan, talakée meu'ah tautamakan ngon ureuëng nyang paleng toe tabergaul. Contoh keluarga. Dah keluarga, keluarga inti lé. Bak surah geutanyoe kana keuluwarga, suami istri, bapak ibu, nyoe bék anggap remeh. Nyoe uroe nyoe neumumat jaroe, neulakée meuáh. Soe lakée meuáh? Soe nyang memang na meurasa bak desya? Mandua teuh. Boh ayah, boh umi, boh mak. Uroe nyoe sama-sama talakée meuáh. Nyoe neuwoe u rumoh teuh hai mi. Meunyoe kadang-kadang yah agak bateun bacut, neurupah jaroe. Neurupah jaroe, neucom jaroe, neupeumeuáh desya lôn yah. Yah nyak, soe-soe nyang neuhôi lah. Peue yah si nyak, peue abang, peue cut bang, peue ayang, ada macam-macam nyan jih nyan. Nyan teugantung usia nyan. Nyan meunan nyan kan. Meunyoe usia agak muda bacut nyan ka abang lah. Ka ié bacut treuk ka na aneuk ka ayah. Ayah si nyak maksud jih. Ka na cucoe ka nek, nek si nyak lah. Meunan cit teuma agam gurée inong. Meunyoe phon-phon nyan ban baleh nikah nyan ayang. Ka na saboh si nyak, ka bunda, ka umi, ka bacut treuk, ka bacut treuk nyang kira-kira ka mulai pakai bajée keubaya. Ataupun ka teuléh goe nyan ka mulai laén teuma. Ka dikata teuma. Ié bacut treuk, ka euk teuma. Hai euk ka jak bagah pun. Ka meunan jih. Nyoe treuk watée geuwoe, neuraba jaroe geuh. Neulakée meuáh, kareuna kamoe agam memang paleng pantang lakée meuáh bak ureueng inong. Tapi meunyoe uroe ka neumuléh, kamoe meutem. Neuraba jaroe. Sebagaimana jameun phon that dikeue peulamin neucom jaroe gobnyan. Kadang silih nyan nyoe lom. Neupeumeuáh desya lôn, yah. Pakon, kadang-kadang hana mangat lôn magun keu droe. Kadang-kadang hana paih bak lôn khadam droe. Kadang-kadang si lôn deuet-deuet droe dan woe teulat hana teupeu woe jak mita raseuki. Talakée meuáh. Taraba lé jaroe geuh, meunyoe jameun jaroe geuh cukôp leumoh nyoe ka gasa ka lakée tapak aki bak teungoh sapeue. Adak brok-brok jaroe suami, kadang-kadang cit ka krot. Maklum itot lé uroe, maka meunyoe kulét kamoe agam, maka teubai bacut geupeugah lé Allah Taala, cit untuk teun uroe. Maka kamoe hana boh sapeue. Kadang-kadang ka krot. Hana meurilée teuh nyang keu teuh likot, neucom cit. Pakon nyan ngon jaroe nyan keuh droeneuh bahagia mi. Nyan ngon jaroe nyang ka krot nyan. Nyang ngon jaroe nyang ka meuduro-duro nyan, ngon nyan keuh bahagia droeneuh. Ngon nyan keuh geupeuék moto droeneuh. Ngon nyan keuh geupeugah rumoh keu droeneuh, pane keuh kamoe rumoh, kon keu ureueng droeneuh. Maka takheun awak i rumoh. Maka peue rumoh, artinya po rumoh, kamoe agam hana peureulée rumoh ni. Untuk jih meuseujid, jih meulasah, pajoh bu jeuet bak warong, manoe jeuet bak WC meuseujid, hana masalah kamoe. Maka kamoe agam keupeue meupeugah rumoh segala macam cit keu ureueng droeneuh. Maka nyan kalon ateueh jaroe, neucom jaroe. Karena pakon, beuneuingat bahwa jaroe sidroe ureueng agam, nyang jaroe nyan kreueh, nyang jaroe nyan tho gara-gara geumita raseuki nyang haleue, nyan leubeh gét daripada jaroe bidadari. Rasulullah bak uroe teungoh seumeubeuet ngon para ahli sufah. Neuteubiet, tiba-tiba lewat sidroe ureueng. Lewat sidroe ureueng, tugaih ureueng nyan pun gobnyan hana geubeuet. Buet gobnyan adalah jak pok-pok batée. Maka meurumpok ngon Rasulullah, geumumat jaroe ngon Rasulullah. Watée geukalon lé Rasulullah, "Kon meunoe jaroe droeneuh cukôp brok, ka cukôp meunoe ka hana moh ban." "Meunoe Rasulullah, lôn ekonomi leumah ya Rasulullah. Lôn keureuja lôn jak pok batée. Lôn na aneuk, na istri di rumoh, hana peue laén lôn ya Rasulullah. Minimal glah keu nafakah ureueng nyoe." Geucok jaroe nyan lé Rasulullah geucom. Nyan Rasulullah neucom jaroe nyan. Pakon? Nyan keuh jaroe nyan keuh nyang tamong syeuruga. Maka mi neucom jaroe lakoe neuh. Sigoe-goe neupeuduek bak ulée. Ikalon lé meulintée. Ikalon lé aneuk. Maka laén that lagée uroe raya nyoe. Hantom nyang ka beurukon. Itanyong bak peurumoh, nan tameunan mak, hana beurukon. Kana perubahan, kana takwa. Meunan cit geutanyoe agam bék ego. Ha, bék tapeugah bak pane na bunoe icom jaroe lewat ini meukupong-kupong bunoe. Ha, ni na salah. Anjir. Tanyoe agam cukôp le desya ngon peurumoh. Cukôp le desya geutanyoe ngon peurumoh pada pakai hana. Sampai nyoe sabe-sabe tapeugah lé ureueng agam nyoe durhaka dengan suami, durhaka dengan suami. Padahai suami juga durhaka dengan istri. Ketika istri itu tidak mampu kita didik kepada kebaikan. Ketika deungon na istri nyan hana bisa untuk dirawat droe, hana teutanggong nafakah. Watée tacok bak ayah jameun cukôp lagak, cukôp hayeue, ijak sikula meusaboh nyan. Sampai ka na titel, trok bak geutanyoe hai mi, trok bak geutanyoe hai abu, hana sapeue pih. Bahkan meutamah hi tuha jih ngon geutanyoe. Pakon, gizi hana tabi, pakaian hana tabi nyang layak, kosmetik hana tabi, ka boh jih budak-budak Kelly nyan keuna nyan. Nyang wajéb nafakah tatanggong. Hana tatanggong nafakah, desya teuh. Maka bak harta suami itu bukan harta dia. Cuma 2% harta dia. Yang lain harta siapa? Harta istri dan anak. Maka bék kriet keu nyang keuluwarga. Seudeukah nyang paleng gét adalah keupada keuluwarga. Maka lam uroe raya, geuyue meuluwah-luwah. Maka geukheun lah uroe nyoe, uroe peue kheun, uroe Lebaran. Lôn kalon-kalon pakon geukheun Lebaran. Supaya watée lôn peutimang-peutimang bahasa, arti Lebaran nyan lebar. Arti lebar meuluwah-luwah rupanya. Arti luwah-luwah nyan meunyoe lam bahasa agama geukheun deungon tawasu'. Maka na tawasu' dua boh. Nyang peurtama bak 10 bukan, Asyura, nyang geuyue meuluwah-luwah meunafakah keupada keuluwarga, geuyue peueungkot nyang mangat-mangat. Óh lheueh nyan lam uroe raya, maka gét that tradisi Aceh na mak meugang. Maka uroe nyoe meuluwah-luwah. Arti meuluwah-luwah, peumakan beumangat-mangat, maka geupeuhareuem puasa uroe nyoe. Bukon geuyue pajoh mangat lam agama. Bloe bajée barô nyan wajéb, kadang som-som. Bék teungoh sakarab uroe raya ka tapeusakét-sakét droe deungon awak inong. Bina sakét hana, jak beudé nyang kureueng sehat segala macam, padahai kon. Bék abéh péng. Hanjeuet. Allah Taala geubri raseuki keupada geutanyoe agam teugantung bagaimana kita perhatikan keluarga. Meunyoe hana lagée nyan ka tapeuabéh keudroe. Nyan meunyoe taduek teungku, meunyoe taduek ngon troh 200 ribée abéh, bangga lom. Bayeue ie 200 ribée. Meunyoe keu awak inong lé tapuwoe keu peurumoh di angku nyang kungkom jahé sagai ngon ureuëng phon. Sigoe kadang-kadang na pakat pajoh bakso, tapeugah hanjeuet tapajoh bakso keuneuk kanker payudara. Hanjeuet. Nyan harta nyang geubri keu tanyoe lé Allah, nyang geuyue jok keupada keuluwarga, keupada istri dan keupada anak. Keu aneuk meunan cit. Hanjeuet kriet tanyoe keu aneuk, kareuna bak raseuki geutanyoe nyan na hak aneuk. Bukti jih teuh maté geutanyoe jicok pusaka. Dipeugah lam saboh hadis, peue neukheun lé Allah, peue neukheun lé Rasulullah, "Inna fil jannati baitun yusamma darul farah, la yadkhuluha illa man farihas sibyan." Lam syeuruga na saboh rumoh, na saboh nanggroe nyang geuboh nan deungon Darul Farah. Nanggroe peue kheun ataupun rumoh nyang paleng menyenangkan. Hana tamong keunan bak rumoh nyan keucuali ureuëng-ureuëng nyang dipeuseunang aneuk miet. Maka uroe raya uroe nyoe uroe peuseunang aneuk miet. Maka na THR, nyan jok keu aneuk miet nyan, beda-beda, macam-macam péng. Ada keupeue-keupeue péng manyang-manyang, hanjeuet nan. Hak aneuk miet uroe nyoe. Ada hana lam tanoh cak payah taklok teungku. Uroe kon na lagée peue kon trok bak uroe raya ka hana péng dia. Nyang ureuëng jok THR keu aneuk miet, jok 5.000 sapo, 2.000 sapo. Oi, keu lé aneuk miet, ayah tajak keudè, tajak bloe udeb jak. Kiban tapeugah mantong aneuk miet. Meunyoe ka na aneuk miet, kita harus aneuk miet cit jih. Ban trok keudè yue bloe nan teupeu yue bloe moto yue bloe. Moto atom yum 200.000. Ayah lôn moto nyan bloe. Keupeue keu moto nyang kon-kon kah sidroe? Moto nyan ka yue bloe. Hanjeuet kheun nyang kon-kon bak aneuk miet. Bak geutanyoe nyang kon-kon, bak jih nyang nyoe, ibu ka jih nyang kon. Nyan hak jih bloe. Yue bloe budek yue bloe. Nyan bék tameujanji, bék tabloe jinoe nyak teungoh tadi ayah bloe laén nyang asli ayah bloe. Keupeue nyang asli? Nyang teungoh yue bloe nyang pura-pura nyan bloe ilée. Nyoe uroe nyoe hak aneuk miet. Bak aneuk miet, teungoh na udeb geutanyoe teungku. Teuh maté geutanyoe teungoh meu-ie mata, ka yatim, hana soe peureumeun. Maka teungoh na udeb perhatikan aneuk miet. Nyang salah geutanyoe ngon aneuk miet lakée meu'ah. Watée mumat jaroe lé aneuk, "Neuk, nyak peumah desya ayah nyak beuh." "Pakon lakée meu'ah ayah?" Lukok lôn desya ngon droe, ka pakat lé pajoh bakso hana lôn jak uroe nyan, karena peureulèe ngon ka ipreh bak keudè kupi. Watèe ka lakèe sipatu uroe nyan hana ayah bloe, padahai na péng. Watèe ka yue bloe moto atong hana ayah bloe, padahai na péng. Ma hana peue. Desya tanyoe ngon aneuk bèk tapike hana. Ketika hana tapeunuhi keinginan. Bahkan karena ka geujok raseuki keu tanyoe lé Allah. Cuba tapeurhatikan, roh gohlom tameukawen teumeutém panéng meumulai éh hana meuhol. Tapi lheueh tameukawen maka na aneuk meuri na raseuki. Raseuki maka raseuki keu tanyoe mandum. Ka lheueh talakèe meu'ah di rumoh. Beudôh, ho tajak. Jak bak ureueng chik. Tanyoe ban bandum na ureueng chik. Kon hana ureueng, mandum na ureueng chik geutanyoe. Boh mantong na udép, boh ka neuwoe bak Allah. Apalagi nyang mantong udép uroe nyoe. Paleng weueh ureueng chik apabila uroe nyoe hana geukalon mata aneuk. Maka uroe nyoe pakat keuluwarga, jak woe bak ureueng chik. Jak woe bak mak, jak woe bak ayah. Bèk tapike hana peue tapuwoe, droe teuh tapuwoe. Karena nyang geuinginkan ureueng chik adalah aneuk kon harta. Meunyoe ureueng chik peureulèe keupada harta aneuk, kon, hana, droe teuh peureulèe, karena ureueng chik paleng rindu pada aneuk. Nyoe uroe nyoe keu ureueng chik teuh nyang ka tuha-tuha, nyang kadang-kadang han ék lé geujak keunoe. Geuduek idéh bak rumoh, apalagi kadang-kadang geutanyoe peurantau. Ureueng chik ka tuha ipat lam gampông, geuduek uroe nyoe. Na iwoe sigam, sigam geukheun. Walaupun tanyoe ka tuha, teutap sigam bak ureueng chik. Nyang padahai tanyoe ka na cucoe teuh, tapi teutap sigam geukheun lé mak teuh. Maka kadang-kadang meunoe na bacut teuh. Meunyoe kadang-kadang geutanyoe ka na tuha, apalagi ka na cucoe, tapike hana mak teuh, tapike hana yah teuh. Na cit. Maka geupreh ureueng nyoe trok. Woe bak ureueng chik. Lakèe meu'ah bak ureueng chik. Lakèe amphon bak ureueng chik. Le that desya geutanyoe bak ureueng chik hai tapiléh. Pakon tuwoe tameudoa. Allah neupeurunoe doa keupada ureueng chik. Óh lheueh nyan durhaka geutanyoe keupada ureueng chik nyoe geupeusandeng lé Allah Taala deungon syirik. "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa imma yablugha indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Meunyoe ureueng chik geutanyoe ka tuha, nyan cit ka iwoe keu manyak, boh ayah, boh mak, geutanyong ata-ata thot, geulakèe ata-ata thot, geuyue ata-ata thot. Fala taqul lahuma uffin. Maka meu-euh bèk takheun. Apalagi tabeurargumen. Itu geuyue geutanyoe lé ureueng chik. Gam kawoe sa keunoe peue, bubong ka tireh. Ka tempé dia. Nyan bèk tabeuralasan, "Oma nyoe hase, mak hase." Ka beureh siap mak, hase keudroe tayue bak gob tapeupah. Watèe geukheun lé mak teuh, geumeudawa kadang-kadang galak jih geumeudawa ngon aneuk. Itu bèk tameudawa. Bèk tapeudong politik ngon ureueng chik. Bèk tabeurargumen ngon ureueng chik. Bèk tajelaskan nyoe meunoe mak kon, meunoe, meunoe. Hana peureulèe jelaskan nyan jih. Ya, teugeuyue lé ureueng chik tajelaskan. Hana payah. Watèe geupeugah, "Ai nyak keu nyoe ngon ka bloe pica-pica saboh." Droeneuh jeuet pica mak. Karena lam pica nyan na gulèe, gulèe nyan na asam urat. Untuk ia bèk tapeugah nyan. Bloe aju. Nyoe lakèe meu'ah bak ureueng chik. Talakèe amphon bak ureueng chik, bak mak, bak ayah. Mak geutanyoe, apalagi mak nyoe cukup brat desya. Pakon, lakèe, pakon bèk lakèe amphon keupada ureueng chik. Karena ureueng chik nyoe na desya gara-gara geutanyoe. Watèe manyak geutanyoe hana teuingat tanyoe, watèe manyak hana teuingat. Tatrok manyak lam leumu. Kadang-kadang tuwoe geurah geubeudôh gak seumayang han sah. Meudesya. Teungoh malam taklik, rewel tu hana tathèe tanyoe. Hana geuéh watèe malam gara-gara geutimang geutanyoe geujaga jamok. Apalagi jameun hana asé watèe bubuet geutanyoe. Geupeuteubiet u luwa hana teungeut geuéh malam. Poh 4 barô teungeut, poh 8 beungoh barô jaga geuh. Tinggai seumayang suboh, desya geuh. Meunan cit yah geutanyoe. Kadang-kadang bagi mita raseuki, roh geupeungeut gob. Kadang-kadang bagi mita raseuki, han geurumpok ibadat. Maka meudesya geuh, tanyoe aneuk tugaih adalah meudoa maghfirah. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. sebagaimana mereka mengasihiku semasa kecilku yang tidak aku sadari. Cukup le nyang desya-desya urusi gara-gara geutanyoe. Maka wajéb talakée amphon. Ciri-ciri aneuk durhaka adalah kon aneuk nyang deuet-deuet ureueng chik. Kon cuma aneuk nyang tipak mak tipak ayah kon. Ciri-ciri uququl walidain adalah dia tidak pernah berdoa maghfirah untuk orang tuanya. Asai ka trok meudoa kayue bak gob. Maka uroe nyoe, woe bak mak, woe bak ayah. Lakée meu'ah bak ayah. Apalagi bak ayah teungku. Nyoe bèk tanggap remeh ayah. Kadang-kadang geutanyoe meunoe, fokus that keu mak, ayah hana tanggap. Hanjeuet. Leubeh rayeuk desya geutanyoe apabila durhaka keu yah daripada keu mak. Maka, karena ngon yah geutanyoe adak mak durhaka keu cit keu yah geutanyoe, karena nyan lakoe. Neukheun lé Rasulullah, "Birru aba'akum, tabirrukum abna'ukum." Berbuat baiklah kamu kepada ayahmu, maka anak-anakmu akan berbuat baik kepadamu. Meunyoe uroe nyoe kadang-kadang geutanyoe na aneuk, tapeugah hai patéh, tayue hai tem, dibangkang, cuba periksa kiban geutanyoe ngon yah. Aci tata kembali watée masa geutanyoe muda-muda, kiban ngon yah. Na tabangkang yah. Na tadeuet-deuet yah. Birru aba'akum. Bahkan bak siuroe Rasulullah troh aneuk muda. Jak peugah lé aneuk muda, "Ya Rasulullah, ilôn nyoe na masalah ngon yah bacut." "Peue masalah?" "Na geumutang péng lôn. Pakriban hana geubayeue Rasulullah." Jak woe keudeh. Keudua meunan silom, sampai keu lhèe goe jak, "Ya Rasulullah, nyoe han jeuet lagèe, ya Rasulullah. Nyang ureueng chik, ureueng chik, nyang utang teutap utang." Nah, ka yue cit. Kiban cara beuseuleusoe, peue neukheun lé Nabi, "Anta wa maluka li abika." Engkau dan hartamu adalah milik ayahmu. Maka bèk utang keu yah. Meunyoe na geutanyoe keudè, bèk bi bloe bak yah. Na tabuka keudè saboh. Tapeugah bak aneuk buah, "Meunyoe ayah jak meubloe, bèk katueng péng, kareuna nyoe hareuta gobnyan. Lôn, lôn hareuta gobnyan." Bèk na taputang péng keu yah, hari geutanyoe lé 2 juta, sabe-sabe nyang trok bak pusaka dong keu. Dek na ka geuminta raseuki jameun keupada geutanyoe. Dek na geukorbankan droe geuh nyoe lam tuboh geutanyoe darah yah teuh. Tuboh geutanyoe nyoe ata yah teuh. Kiban cara geutanyoe tanggap yah nyan gob. Bak tateulom hai nyang yah, yah, nyang utang teutap utang, hanjeuet. Nyan keuh nyang durhaka. Ka geumutang lé, alhamdulillah, lôn ka berbakti, ka ék lôn bantu ayah. Ka keu lé ayah gam. Nyang sang kawan Honda saboh, bloe tadeungoe di napéng lôn bayeue keu, göt ayah, ka beureh. Tabloe laju Honda, bèk tatunggai-tunggai. Berarti ketika na tabloe Honda keu yah, seunang até geuh, seunang até ureueng chik doa. Seunang até ureueng chik nyan ridha. Nyan ridha adalah bagian daripada doa. Mudah raseuki geutanyoe. Maka meunyoe kadang-kadang sampai raseuki cit peuriksa, peue na tem tajok hareuta keu yah. Na tem tajok beulanja keu yah. Uroe meumeugang na tapuwoe sie keu yah, na tajok péng keu yah. Bèk tapike na péng droe geuh. Ayah lôn si ureueng kaya, teutap payah tajok. Ayah, pak ayah, meurumpok ayah. Kunan, pak ayah, putra ayah, ayah bloe barang kapeue. Jok péng 1 juta, 2 juta. Bèk tapeugah bak droe geudum, hanjeuet. Karena sedekah yang paling gét adalah sedekah kepada ureueng chik. Nyoe nyang lakèe meu'ah bak yah. Com jaroe yah. Nyan peumeu'ah yah. Kadang-kadang ureueng chik teuh hana lé tajak bak kubu. Nyoe ureueng, uroe nyoe uroe raya geupeugah lam saboh riwayat. Ureueng-ureueng lam kubu geupreh soe na trok ureueng nyang meudoa. Maka tajak. Nyang kadang-kadang ka meunaleueng lé takanong dua ka 20 thon hana jak-jak. Beudôh uroe nyoe jak. Jak bak kubu ayah. Jak bak kubu mak. Pakat aneuk. Pakat keuluwarga. Pakat agam jak, jak bak kubu nèk. Meunyoe hai tem paksa. Ba peurumoh. Ba aneuk. Moto, daleh moto, bukan gara-gara ayah, sinan moto nyang titip pusaka ayah teucok. Dong inan bak kubu, meudoa. Hanjeuet doa bahasa Arab, bahasa Aceh. Ya Allah, ya Rabbi. Neupeuamphon desya ayah lôn nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya mak lôn nyoe, ya Allah. Neubi luwah kubu, ya Allah. Neubi kubu nyoe, kubu gobnyan, ya Allah, beujeuet keu saboh keubon pada keubon syurga. Beujeuet keu saboh lubang pada lubang neuraka, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyoe, ya Allah. Ka lheueh tameudoa, aneuk miet kheun amin. Tahôi aneuk miet teuh, "Nyak, nyoe na ka teusoe nyak lam kubu nyoe?" "Hana, ya." Berarti nyan dumnan ka kubu yah tai teupeutulima. Di kubu nek tai tupat. Tapeugah, "Hai, nyoe lam kubu nyoe keuh nyoe ayah lôn. Nyoe nek keuh, nyoe ngon ureuëng lam kubu nyoe keuh bahagia gata uroe nyoe, hai ureuëng inong lôn. Nyoe ngon ureuëng lam kubu nyoe keuh nyang peusikula lôn. Tinggai lôn kana jabatan, kana nama, gata-gata ka bangga uroe nyoe. Nyoe ngon ureuëng lam kubu nyoe." Peugah bak aneuk, peugah bak ureuëng inong. Maté geutanyoe singoh, aneuk jiteupeujak bak kubu geutanyoe. Tapi meunyoe nyan hana, meugara-gara jiôh, hana bisa jiôh sigra. Hana taba aneuk bak kubu yah teuh. Maka singoh keutika aneuk geutanyoe hana pernah jak saweue geutanyoe maté, nyoe ka meunyeusal. Maka nyoe uroe nyoe uroe raya. Momen paleng gét. Mari geutanyoe saling maaf-memaafkan. Tajak talakée meu'ah bék gengsi, mumat jaroe ju. Teuma meunurot Teungku kadang-kadang na desya. Na payah tapeugah desya nyan. Mungkin na desya deungon ureuëng, na payah tapeugah. Meunyoe jeuet keu masalah, hana payah peugah. Peugah teuh, nyoe neupeumeu'ah ubena desya lôn. Lahé baten, ka jeuet, ka jeuet. Bék taungkét that, bék kubra masalah teuh. Óh lheueh nyan ngon soe lom geutanyoe nyang le desya, sesama masyarakat, jiran, nyang ureuëng sampéng rumoh, beudôh ureuëng lakée meu'ah, kadang-kadang na tasipreuk yuem keut dalam poh gobnyan. Kadang-kadang na pernah tatagun makanan, makanan mangat ipeuabée bak rumoh gobnyan ngon seumeuntara gobnyan hana ngon geubloe. Lakée meu'ah uroe nyoe. Karena jiran nyan lah ureuëng nyang paleng dekat nyang kalon nasib geutanyoe. Tutong rumoh geutanyoe, maté geutanyoe, sakét geutanyoe, ureuëng sampéng rumoh lé bela. Maka ureuëng lakée meu'ah. Meunan cit antara masyarakat ngon perangkat desa ngon keuchik. Beudôh lakée meu'ah, muda-muda jak bak keuchik lakée meu'ah. Bak keuchik neupeumeu'ah, keuchik pakon cukup brat udah ureuëng droe nyan. Lakée meu'ah nyan peue nyan, peumeu'ah bak keuchik nyan masalah. Meunan cit ureuëng tuha jak bak aneuk muda, aneuk muda jak bak ureuëng tuha. Hanjeuet gengsi. Di ureuëng tuha payah anggab nyan aneuk muda nyan hanjeuet beungéh-beungéh keu aneuk muda. Pakon, nyan kadang-kadang aneuk muda nyan tukang peukubu teuh. Nyan aneuk muda nyan tukang gulam janazah teuh. Maka hanjeuet musoh-musoh. Meunan cit aneuk muda hanjeuet musoh ngon ureuëng tuha. Pakon hanjeuet musoh ngon ureuëng tuha? Nyan kadang-kadang nyang keu ureuëng tuha nyan nyang seulangké yah geutanyoe jameun. Nyang kadang-kadang nyang keu ureuëng tuha nyan kadang-kadang nyang meukhauri watée meukawen yah geutanyoe jameun. Nyang gohlom na, nyang ka muda gobnyan. Maka hanjeuet beungéh, hanjeuet musoh. Ka saling maaf-maafkan. Ka gleh geutanyoe. Ngon Allah Taala ka meurumpok maghfirah. Dengan sesama manusia ka meurumpok keumaafan. Maka kembalilah geutanyoe kepada fitrah. Tajaga fitrah nyoe semaksimal mungkin dalam kehidupan-kehidupan geutanyoe di masa yang akan datang. Sidang jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Nyoe mantong meukilah singkat pada ulôn tuan. Semoga diperingatan kepada pribadi ulôn tuan, meunan cit kepada para hadirin sekalian. Andaikan na nyang jeuet pelajaran, maka nyan datang pada Allah melalui lisan gurée-gurée ulôn tuan. Andaikan kadang-kadang na kekurangan, kecupaan, nyan murni daripada keterbatasan tuan selaku manusia biasa. Doa kali ulôn dalam khutbah, nonton lakée meu'ah bak gata. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.